dans la chambre haute. Ce soir-là, avec les siens, il a pris le pain dans ses mains bénies et saintes. Il a rendu grâce, puis il l'a rompu doucement. Et il a dit, voici mon corps donné pour vous. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit, c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Ce pain, on peut préfigurer son corps brisé sur la croix le lendemain pour nos péchés. Chaque fois Que nous rompons le pain ensemble, nous annonçons sa mort jusqu'à ce qu'il revienne. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit, c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Ce geste de ses mains ce soir-là dans la chambre résonne à travers 20 siècles jusqu'à nous. Et chaque table de communion dans le monde entier Est un écho de ce repas saint et sacré. il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit, c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la tout changé. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit, c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Dans la chambre haute, ce soir-là avec les siens, il a pris le pain dans ses mains bénies et saintes. Il a rendu grâce, puis il l'a rompu doucement. Et il a dit, voici mon corps donné pour vous. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit, c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Ce pain, on peut préfigurer son corps brisé sur la croix
péchés. Chaque fois que nous rompons le pain ensemble, nous annonçons sa mort jusqu'à ce qu'il revienne. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Ce geste de ses mains, ce soir-là dans la chambre, résonne à travers 20 siècles jusqu'à nous. Et chaque table de communion dans le monde entier est un écho de ce repas saint et sacré. Il a pris le pain et il l'a rompu pour moi. Il a pris le pain et il a dit c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Il a pris le pain et il l'a battu pour moi. Il a pris le pain et il a dit c'est mon corps. Il a pris le pain et ce geste simple a tout changé. Il a pris le pain et m'a donné la vie éternelle. Il a pris la coupe aussi et il a dit ce calice est la nouvelle alliance en mon sang versé pour vous et pour plusieurs, pour la rémission des péchés une fois pour toutes. Ce calice et la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice est la nouvelle alliance. Et je bois. Jérémie avait prophétisé ce jour nouveau où Dieu écrirait sa loi dans les cœurs des hommes, non plus sur des tables de pierre comme autrefois, mais gravées par l'Esprit dans la chair de nos âmes. Ce calice est la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice est la
ratifier cette alliance. Comme jadis Moïse aspergeait le peuple du sang. Voici le sang de l'alliance, dit-il à Israël. Et maintenant ce sang parle de meilleures choses. Ce calice est la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice est la nouvelle alliance. Et je bois. Après avoir soupé, il a pris la coupe aussi, et il a dit: ce calice est la nouvelle alliance, en mon sang versé pour vous et pour plusieurs, pour la rémission des péchés une fois pour toutes. Full Hanis est la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est l'amour de Dieu pour nous. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice est la nouvelle alliance. C'est Rabbi. Jérémie avait prophétisé ce jour nouveau Où Dieu écrirait sa loi dans les cœurs des hommes, non plus sur des tables de pierre comme autrefois, mais gravées par l'Esprit dans la chair de nos âmes. ce calice est la nouvelle alliance en son sang. Son Ce calice, calice, c'est de l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. son C'est la calice, c'est la nouvelle alliance. Le sang de Jésus a ratifié cette alliance. Comme jadis Moïse aspergeait le peuple du sang. voici le sang de l'alliance, dit-il à Israël. Et maintenant ce sang parle de meilleures choses. Ce calice est la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice, c'est la nouvelle alliance. Ce calice est la nouvelle alliance en son sang. Ce calice, c'est de l'amour de Dieu pour toujours. Ce calice remplace tous les sacrifices anciens. Ce calice est la nouvelle alliance. Ce calice est la nouvelle alliance. Ces mots résonnent à travers 20 siècles d'histoire. Faites ceci en mémoire
de moi, a-t-il dit. Chaque fois que nous rompons le pas ensemble, nous répondons à cet appel de celui que nous aimons. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Les premiers chrétiens rompaient le pain chaque jour. Dans les maisons avec joie et simplicité de cœur. Louons Dieu et ayons la faveur de tout le peuple. Il gardait vivant ce mémorial sacré. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Chaque table de communion est un pont tendu entre cette nuit sainte et son retour en gloire. Nous regardons en arrière vers la croix avec gratitude et en avant vers son retour avec espérance ardente. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Ces mots résonnent à travers 20 siècles d'histoire. Faites ceci en mémoire de moi, a-t-il dit. Chaque fois que nous rompons le pain ensemble, nous répondons à cet appel de celui que nous aimons. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Les premiers chrétiens rompaient le pain chaque jour. Dans les maisons avec joie et simplicité de cœur. Louons Dieu et ayant la faveur de tout le peuple, ils communieront ce mémorial sacré. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi, toujours,
table de communion est un pont tendu entre cette nuit sainte et son retour en gloire. Nous regardons en arrière vers la croix avec gratitude et en avant vers son retour avec espérance ardente. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Faites ceci en mémoire de moi, Seigneur. Nous le faisons avec amour et révérence. Faites ceci en mémoire de moi toujours, jusqu'au jour où tu reviendras en gloire. Aimer les siens qui étaient dans le monde, il les aima jusqu'à la fin, dit l'évangéliste. Et pour prouver cet amour qui dépasse toute pensée, il s'est levé de table et il a lavé leurs pieds. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi, Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. Il a pris une serviette et à Saint-Cérin il a versé de l'eau dans un bassin de serviteurs. Et il a commencé à laver les pieds de ses disciples. Lui le Seigneur et Maître s'est fait serviteur de tous. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi, Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. Il savait que le Père lui avait tout remis. Il savait qu'il venait de Dieu et retournait à Dieu. Et c'est de cette position de certitude absolue qu'il s'est baissé pour laver les pieds de ses serviteurs. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi, Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi, Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. Ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, il les aima jusqu'à la fin, dit l'évangéliste. Et pour prouver cet amour qui dépasse toute pensée, Il s'est levé de table et il a lavé leurs pieds. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi, Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour
a pris une serviette et à Saint-Sérin, il a versé de l'eau dans un bassin de serviteurs, et il a commencé à laver les pieds de ses disciples. Lui, le Seigneur aimait tout, s'est fait serviteur de tous. Oh, l'amour jusqu'à la fin, c'est toi Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. il savait que le Père, lui, avait tout remis. Il savait qu'il venait de Dieu Et retournait à Dieu. et c'est de cette position de certitude Absolu, qu'il s'est baissé pour laver la pluie c'est d'austère. que servi quand Oh, l'amour jusqu'à la fin, c'est toi Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. L'amour jusqu'à la fin, c'est toi Seigneur. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui trahissent. L'amour jusqu'à la fin, même pour ceux qui fuient. L'amour jusqu'à la fin, c'est l'amour de Dieu. Tu as dressé une table devant moi. Dis le psalmiste en présence même de mes ennemis. Tout autour ma coupe déborde. Et tu vois ma tête d'huile et ta bonté m'accompagne tous les jours de ma vie. À la table du Seigneur, je suis invité. À la table du Seigneur, ma place est réservée. À la table du Seigneur, rien ne me manque. À la table du Seigneur, je suis chez moi. venez car tout est prêt, disait la parabole. Mais les invités ont refusé l'un après l'autre. Alors le maître a dit, allez dans les chemins et contraignez les pauvres et les boiteux, entrez. À la table du Seigneur, je suis invité. À la table du Seigneur, ma place est réservée. À la table du Seigneur, rien ne me manque. À la table du Seigneur, je suis chez moi. Cette table est avant-goût du festin éternel. Quand nous mangerons avec lui dans son royaume. Le vin nouveau que nous boirons ensemble ce jour sera la joie sans fin du banquet de l'agneau. À la table du Seigneur, je suis invité. À la table du Seigneur, ma place est réservée. À la table du Seigneur, rien ne me manque. À la table du Seigneur, je suis chez moi. À la table du Seigneur, je suis invité. À la table du Seigneur, ma place est réservée. À la table du Seigneur, rien ne me manque. À la table du Seigneur, je suis
chez moi. Tu as dressé une table devant moi, dit le psalmiste, en présence même de mes ennemis tout autour. Ma coupe déborde et tu vois ma tête d'huile, et ta bonté m'accompagne tous les jours de ma vie. Seigneur, j'ose le paradis, à la table du Seigneur. Ma place est réservée à la table du Seigneur. Rien ne me manque à la table du Seigneur, je suis chez moi. Venez car tout est prêt, disait la parabole. Mais les invités ont refusé l'un après l'autre. Alors le maître a dit, allez dans les chemins et contraignez les pauvres et les boiteux à entrer. À la table du Seigneur, je suis invité à la table du Seigneur. Ma place est réservée à la table du Seigneur. Rien ne me manque à la table du Seigneur, je suis chez moi. Cette table est avant-goût du festin éternel, quand nous mangerons avec lui dans son royaume. Le vin nouveau que nous boirons ensemble ce jour sera la joie sans fin du banquet de l'agneau. À la table du Seigneur, je suis invité à la table du Seigneur. Oh, ma place est réservée à la table du Seigneur. Rien ne me manque à la table du Seigneur, je suis chez moi. À la table du Seigneur, Oh, je suis invité. à la table du Seigneur. Oh, ma place est réservée À la table du Seigneur, rien ne me manque à la table du Seigneur. Je suis chez moi. Je n'aurais jamais osé imaginer ce moment où le roi de l'univers s'agenouille devant moi, prend mes pieds poussière dans ses mains saintes et les lave avec une douceur qui brise mon orgueil. Avec ses mains de Seigneur, il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini.
Seigneur. Il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini pour moi. Je n'aurais jamais osé imaginer ce moment où le roi de l'univers s'agenouille devant moi, prend mes pieds poussiéreux dans ses mains saintes et les lave avec une douceur qui brise mon orgueil. Il a lavé mes pieds avec ses mains de Seigneur. Il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini pour moi. Comme Pierre, je voulais dire, non jamais Seigneur, tu ne laveras pas mes pieds, A-t-il protesté? mais Jésus a dit, Si je ne te lave pas, tu n'auras pas de part avec moi dans mon royaume. Il a lavé mes pieds avec ses mains de Seigneur. et Seigneur, Il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini pour moi. si donc je vous ai lavé les pieds, moi le Seigneur, vous devez aussi vous laver les pieds les uns aux autres, car je vous ai donné un exemple à suivre, que vous fassiez comme je vous ai fait ce soir. Il a lavé mes pieds avec ses mains de Seigneur. Il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini pour moi. Il a lavé mes pieds avec ses mains de Seigneur. Il a lavé mes pieds, moi qui ne méritais rien. Il a lavé mes pieds et je ne suis plus le même. Il a lavé mes pieds par amour infini pour moi. Un nouveau commandement je vous donne, a-t-il dit, que vous vous aimiez les uns les autres comme je vous ai aimé. Non plus la loi gravée sur des tables de pierre,
mais l'amour gravé par l'esprit dans nos cœurs vivants. Nos cœurs vivants. Le nouveau commandement, c'est de nous aimer. Le nouveau commandement, comme il nous a aimés. Le nouveau commandement, le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples par notre amour. Ça n'est plus une loi extérieure qui nous contraint, mais l'amour de Dieu répandu dans nos cœurs Par l'Esprit Saint qui habite en chacun de nous et qui produit ce fruit d'amour fraternel. Le nouveau commandement, c'est de nous aimer. Le nouveau commandement, comme il nous aime. Le nouveau Commandement, le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples. nous sommes ses disciples. Par nos là où l'amour demeure, Dieu lui-même demeure. Car Dieu amour est. Celui qui aime connaît Dieu. Que notre amour Mutuel soit notre plus grand témoignage est un offre à Christ en nous. Au plan notre amour. Le nouveau Commandement, c'est de nous aimer. Le nouveau commandement, comme il nous il nous a aimés. le nouveau Commandement le monde saura ainsi saura ainsi que nous sommes ses disciples. nous sommes ses disciples Par notre amour. là où l'amour demeure, Dieu lui-même demeure. Car Dieu est amour, et celui qui aime connaît Dieu. Que notre amour mutuel soit notre plus grand témoignage et que le monde voit Christ en nous par notre amour. C'est de nous aimer. Le nouveau commandement, comme il nous a aimés. Le nouveau commandement, le monde saura ainsi Que nous sommes ses disciples par notre amour. Un nouveau commandement je vous donne, a-t-il dit, que vous vous aimiez les uns les autres comme je vous aimais. Non plus la loi gravée sur des tables de pierre,
mais l'amour gravé par l'esprit dans nos cœurs vivants. Le nouveau commandement, c'est de nous aimer, et nous aimer. le nouveau Commandement, comme il nous a aimés. Nouveau commandement, Le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples par notre amour. Ce n'est plus une loi extérieure qui nous contraint, mais l'amour de Dieu répandu dans nos cœurs par l'Esprit Saint qui habite en chacun de nous et qui produit ce fruit d'amour fraternel. Le nouveau Commandement, c'est de nous aimer, le nouveau commandement, comme il nous a aimés. Le nouveau commandement, le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples par Dieu lui-même demeure, car Dieu est amour et celui qui aime connaît Dieu. Que notre amour mutuel soit notre plus grand témoignage et que le monde voit Christ en nous par notre amour. Le nouveau c'est de nous aimer, le nouveau comme il nous a aimés. Le nouveau commandement, le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples par notre amour. Le nouveau commandement, C'est de nous aimer, et nous aimer. le nouveau Commandement, comme il nous aime. nous a aimés. Le nouveau Commandement, le monde saura ainsi que nous sommes ses disciples par notre amour. Leur cœur était troublé en entendant ces mots. Je vous quitte et vous ne pourrez pas venir où je vais. Mais il a dit ne laissez pas votre cœur se troubler, car je reviendrai à vous et ne vous laisserai pas seul. Ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Il a promis d'envoyer un autre consolateur, l'esprit de vérité qui demeurera avec vous toujours. Le monde peut le recevoir car il ne le voit pas, mais vous le connaissez car il demeure en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous par
tu as envoyé cri en moi, Abba Père, et me confirme que je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus orphelin, errant dans ce monde froid, car tu as envoyé ton esprit dans mon cœur ce matin. Je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous. Par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Leur cœur était troublé en entendant ces mots. Je vous quitte et vous ne pourrez pas venir où je vais. Mais il a dit, ne laissez pas votre cœur se troubler, car je reviendrai à vous, je ne vous laisserai pas seul, je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Il a promis d'envoyer un autre consolateur, l'esprit de vérité qui demeurera avec vous toujours. Le monde ne peut le recevoir car il ne le voit pas. Mais vous le connaissez, car il demeure en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. L'esprit que tu as envoyé crie en moi, Abba Père, Et me confirme que je suis enfant de Dieu. je ne suis plus orphelin errant dans ce monde froid, car tu as envoyé ton esprit dans mon cœur ce matin. Je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je viendrai à vous par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Je ne vous laisserai pas orphelin, dit-il. Je ne vous laisserai pas. Je viendrai à vous par mon esprit qui demeure. Je ne vous laisserai pas. Je ne vous laisserai pas seul ni sans secours, car je suis avec vous jusqu'à la fin des temps. Je vous laisse la paix,
Je vous donne ma paix, a-t-il dit. Non comme le monde la donne, je vous la donne. Cette paix dépasse tout entendement humain, et elle garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ. La paix que le monde ne donne pas, tu la donnes. La paix que le monde ne donne pas, garde mon cœur. La paix que le monde ne donne pas demeure en moi. La paix de Dieu qui dépasse toute compréhension. Le monde offre la paix par l'absence de conflit ou par la résolution des problèmes extérieurs. Mais ta paix est différente. Elle coexiste avec la tempête et elle tient debout quand tout s'effondre autour. La paix que le monde ne donne pas, tu la donnes. La paix que le monde ne donne pas, garde mon cœur. La paix que le monde ne donne pas demeure en moi. La paix de Dieu qui dépasse toute compréhension. On chantait dans la prison, à Philippe, à Miri, Silas et lui louaient Dieu. Malgré leur chair, car ils avaient cette paix que rien ne peut enlever. La paix de Dieu qui transcende toute logique humaine. La paix que le monde ne donne pas, tu la donnes. La paix que le monde ne pas, garde mon cœur. La paix que le monde demeure en moi. La paix de Dieu qui dépasse toute compréhension. La paix que le monde ne donne pas, tu la donnes. La paix que le monde ne donne pas, garde mon cœur. La paix que le monde ne donne pas demeure en moi. La paix de Dieu qui dépasse toute compréhension. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, a-t-il dit. Non, comme le monde la donne, je vous la donne. Cette paix dépasse tout entendement humain, et elle garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ. La paix que le lait organise sur la toile. La paix que le monde ne donne pas, garde
dans la prison, à Philippe à minuit. Silas et lui louaient Dieu malgré leur chaîne, car ils avaient cette paix que rien ne peut enlever, la paix de Dieu qui transcende toute logique humaine. Je suis le cep véritable, a-t-il dit à ses disciples, et mon Père est le vigneron qui prend soin de tout. Vous êtes les sarments, demeurez en moi, et vous porterez du fruit en abondance. Je suis le cep véritable, et vous les sarments, demeurez en moi, et moi en vous dit le Seigneur. Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi vous portez du fruit au centuple. tout sarment qui est en moi et porte du fruit, mon Père les montre pour qu'il en porte davantage. Cette taille douloureuse est un signe d'amour, car le vigneron ne prune que ce qu'il chérit. Je suis le cep véritable, et vous les sarments, demeurez en moi, et moi en vous dit le Seigneur. Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi vous portez du fruit au centuple. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Car le sarment uni au cep ne manque jamais de sève, Et la vie du cep devient la vie du sarment pour toujours. Je suis le cep véritable, et vous les sarments, demeurez en moi, et moi en vous dit le Seigneur. Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi vous portez du fruit au centuple. Je suis le cep véritable, et vous les sarments, demeurez en moi, et moi en vous dit le Seigneur. sans moi, Vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi vous portez du fruit au centuple. Je suis le lait véritable, la Trinité à ses disciples, et mon Père est le vigneron qui prend soin de tout. Vous êtes les sarments, demeurez en moi, et vous porterez
sarment qui est en moi et porte du fruit. Mon Père les mondes pour qui l'emporte davantage. Cette taille douloureuse est un signe d'amour, car le vigneron ne prune que ce qu'il chérit. Oh, Et le cep véritable, le fruit en moi. et vous les sarments, demeurez en moi et moi, en vous dit le Seigneur. Seigneur, Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi, vous portez du fruit au centuple. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Car le serment uni au cep ne manque jamais de sève, et la vie du cep devient la vie du serment pour toujours. Je suis le cep véritable, et vous les serments, demeurez en moi et moi, on vous dit le Seigneur. Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi, vous portez du fruit au centuple. Oh, je suis le cep véritable, et vous les sarments, demeurez en moi et moi, on vous dit le Seigneur. Sans moi, vous ne pouvez rien faire du tout, mais en moi, vous portez du fruit au centuple.